الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت. وقال الله تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Sidang jemaat kong lu hormat. Maka syukur wă tia napa Allah Subhanahu wa Taala, dan takwa hui wă napa Allah Subhanahu wa Taala, kong Allah Subhanahu wa Taala hâu wă tia tơng pih kâo sihat, dan wă tia tơng pih kâo selamat, hâu mă tơm kâo pă tia Jumat, gai kong phăt phăt hâu berkat ni. Hui wă tia napa Allah Subhanahu wa Taala. Jơnăn gai khutbah ni, lăn akan ni jai mơ̆ng mâu tu asa kong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan dê lĕ tơjuh phong. Kong Allah Subhanahu wa Taala, gai hâu tơm lalui aras Allah Subhanahu wa Taala, pă gai kiamat, kong gai tim tê âu dalui, melingkan dalui aras, melingkan dalui aras Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi dalam lăn tơmăn tal mâu tu, hô lăn lakao nasihat, tĕ tong brĭt tơka kong kơmpŭng tê, kơ lăng tŏ ti tŭn ja ni. Yua kơ tê hâu ƀuh, hâu măt đi lĕ. Dalam mŭt nai Facebook nơ kơ, lăm pê nơ kơ, tê hâu chŭm ngư kong phăt phăt kơjah, kong jơ̆ng mai mơ̆ng makanan năn. Kong chŭm ngư nơ kơ, hâu kơ jơ̆ng mai nơ kơ, đơi sa makanan kong haram. Makanan kong jơ̆ng tê âu halal mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala pơđao mĕ pă tia tơng pih kâo kơ ƀơ̆ng makanan kong halal. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran lĕ, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Mơnă ñu lĕ, wơhơi yang kong hâu iman napa Allah Subhanahu wa Taala, كلوا من طيبات. Maka wơ̆ phong hơi ƀơ̆ng wơ̆ makanan-makanan kong halal, makanan-makanan kong sem, makanan-makanan kong hơčih sơan năn. واشكروا لله. Apabila phong hơi tơng pih kâo ƀơ̆ng makanan kong Allah Subhanahu wa Taala, gai nikmat napa hơi blŏ, واشكروا لله. Maka wơ̆ phong hơi syukur nikmat Allah Subhanahu wa Taala, kong Allah Subhanahu wa Taala hâu gai nikmat rezeki-rezeki jenis-jenis kong mĕ pă tia tơng pih kâo năn. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Maka wơ̆ phong hơi syukur nikmat-nikmat kong Allah Subhanahu wa Taala, wơ̆ pă tia tơng pih kâo năn. Yua lĕ phong hơi gang kong ngă ibadat napa Allah Subhanahu wa Taala. Jơ̆ng tia tơng pih kâo năn kơ săt tê gang kong ngă amal ibadat napa Allah Subhanahu wa Taala. Khăn yua wơ̆ tia tơng pih kâo ƀơ̆ng makanan kong haram, makanan kong halal. Dan wơ̆ tia pă atah gŭ mơ̆ng atŭm-atŭm makanan kong Allah Subhanahu wa Taala pă haram mĕ pă tia tơng pih kâo. Jơnăn tê jĕ sơđeng, misal jĕ sơđeng. Allah Subhanahu wa Taala ham khŏt gai makanan-makanan kong haram nơ kơ, ñu mta sabab, ñu mta hikmah ñu. Hâu kăn Allah Subhanahu wa Taala hâu gai tơ ƀơ̆ng ôh kơ, hâu mul het ôh, hâu kăn ôh. Allah Subhanahu wa Taala khă gai mơ̆ng gai ƀơ̆ng mơjăt, ƀơ̆ng tơgah. Jơnăn tê utihŏ jĕ sơđeng, tơgah. Tơgah nơ kơ ñu mta mê rôk. Jĕ sơđeng tơgah biă lĕ kong tơgah gŏ. Tê khăn thao lĕ tơgah chŭm ngư kê. Tơgah chŭm ngư kê nơ kơ hâu kăn gŏ mơ̆ ĕp pah tơgah nao. Bơnên ôh kơ bơnĭt tơgah. Kơ yua kê, yua lăm tơgah nơ kơ ñu mta mê rôk. Tê năn biă lĕ tơgah ƀơ̆ng makanan kong Allah Subhanahu wa Taala pơđao tơgah, biă lĕ tơgah ƀơ̆ng makanan kong bơnatang nơ kơ tơgah jao sĭ ñu. Đơi sa kê, đơi sa lăm tơgah nơ kơ ñu mta mê rôk. Anăn yơh gơ̆ng agama Islam drei, kơ jing agama kŏng phăt phăt sem, phăt phăt afdal, pơtao tŏng pih, tăng mơ̆ng makanan, tăng ƀơ̆ng mơñum, tăng adăp adăp tŏng pih, kŏng drei tŏ ngă jing pơčăm tơngai drei. Yua anăn, makanan kŏng haram anăn kơ ñăm ta, mơ̆ rôk tŏ lăm anăn, yua anăn jing Allah Subhanahu wa Taala khă mă pă drei tŏng pih kâo, đăm ƀai drei ƀơ̆ng čuôi makanan makanan kŏng haram anăn. Tăng makanan kŏng kê kê anăn kê kŏng ngă brei mudarat, mă pă rup mơsai drei tŏng pih kâo anăn. Yua anăn drei djă ta huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tăng pơ drei pơ ataih mơ̆ng makanan makanan kŏng Allah Subhanahu wa Taala khă mă pă drei tŏng pih kâo. Čô lĕ drei tŏng pih kâo anei, tŏ dunia anei kơ hŏ tŏ či amai ataih ôh, hŏ tŏ kơkal ôh. Drei akan anei tŏ lăp nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala wơ̆. Drei akan anei mtai tŏng pih kâo. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman ti dalam Quran laĭ, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Mơnă ñu laĭ, gĭl gĭl makhluk kŏng ñu tai wơ̆ anăn kơ akan anei mtai tŏng pih. Tăng Allah Subhanahu wa Taala firman ti ayat Quran kê kê laĭ, "Kullu man alaiha fan." Kơ tŏng pih, kê kê kŏng tŏng ƀă lŏ anei kơ čơlaka tŏng pih, mtai tŏng pih. Yua anăn pơ drei huĭ wơ̆t drei nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, hŏng drei pơlô lô, istighfar, tăng tơpăt mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tăng drei djă huĭ nao pơ gai kiamat. Kơ lĕ abih lăng drei, hŏ bi mô nao plŏ kơ, hŏ kăn drei klah gŭm ôh, drei akan anei, djă Allah Subhanahu wa Taala sŭ drei wơ̆t, ti pơtăng mahsar tih. Tăng gai anăn kơ jing gai kŏng, drăp ao drei, nư̆ čô drei, hŏ añ tŏng drei hŏ ôh, tăng hŏ manfaat hŏ faidah kơ ta drei ôh, drăp ao drei, tăng nư̆ čô drei anăn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman ti dalam Quran laĭ, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Mơnă ñu laĭ, gai kiamat anăn kơ jing gai kŏng la yanfa'u malun. Drăp ao drei, kŏng drei tŏ khŏm tuah. Sehingga ƀing ngă pơ drei anăn, wai waktu smiăng, wai sum kri pơ anăn kơ, gai anăn drăp ao anăn kơ tim drei ôh, hŏ manfaat, hŏ faidah pă drei. Wala banun, tăng nư̆ čô drei, kŏng drei pơphăt lơnăm ñu, drei khăn nôk ñu, khăn nôk kê drei blai wơ̆t ñu, gai anăn kơ tim drei hŏ manfaat pă drei ôh gai. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan arăng kŏng ñu nao tơm Allah Subhanahu wa Taala anăn kơ, tai anăn kơ hŏ tim drei ôh srik nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tăng ñu anăn kơ arăng kŏng taat ngă amal nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn drei ƀuh lĕ, pla kŏng Allah Subhanahu wa Taala brei mă lăm gĭl gai anei kơ, ñu hŏ mơ̆ng zaman Nabi tơlâo tơlâo mă yơh. Hŏ mơ̆ng zaman Fir'aun mă yơh. Hŏ mơ̆ng zaman Nabi kê kê mă kê. Yua kơ gĭl gai anei kơ, drei hŏ ƀuh lĕ, ti nơkơ Kenya, kơ Allah Subhanahu wa Taala brei pla hŏng ktŏk yua lơpao yua lin drei, mă ti lĕ nao lăm kơ anăn. Yua anăn pla ktŏk anei kơ, hŏ mơ̆ng zaman Nabi, hŏ mơ̆ng zaman Fir'aun mă yơh. Đa sa kơ, đa sa Allah Subhanahu wa Taala anăn pơbinasa nao pơ kŏng Fir'aun, kŏng ñu pơčhăng, kŏng ñu laĭ, ñu anăn či pô kŏng phăt glông, ñu kơ lĕ, ñu laĭ, qala ana rabbukumul a'la. Fir'aun ñu laĭ, ñu anăn kơ či pô kŏng phăt glông, tim drei hai pô kơ mơ̆ng ñu ôh. Anei sifat Fir'aun. Yua anăn Allah Subhanahu wa Taala hŏ plĕ pla nao pơ Fir'aun tăng kŏng kŏng ñu anăn, tăng krŏm krŏm ñu anăn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman ti dalam Quran laĭ, "Fa arsalna alaihimut tufan wal jarad wal qummala wad dafadi' wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru, fastakbaru wa kanu qauman mujrimin." Mơnă ñu laĭ, maka kâo pơtrŭn, rơkâo kâo pơplĕ pla nao pơ phung ñu tŏng pih kâo anăn, at-tufan, kơ tơk jơmlŭn, ê tao. Jing pơ anăn, Fir'aun kŏng ñu, ñu kŏ khăng kơ gai, ñu laĭ ñu anei kŏng kŏng phăt phăt glông anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala pơbinasa wơ̆t lơbĭ kŏng phăt phăt biă tŏ ti lăm ƀăt si tih. Kŏng ñu pơčhăng Allah Subhanahu wa Taala, kŏng ñu laĭ ñu anei či pô kŏng phăt glông anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala pơbinasa ñu wơ̆t lơbĭ kŏng phăt phăt biă, kơ tŏ lăm ƀăt si tih, kơ ktơ̆ng lăm ƀăt si, pil kŏng phung ñu gui čăp Nabi Musa, tăng kŏng kŏng Nabi Musa anăn. Kơ Allah Subhanahu wa Taala pơbia ñu wơ̆t, ti lŏ tơlăm ti ƀăt si tih, kŏng ñu tơlĕ, ñu laĭ, ñu anei pô kŏng phăt glông anăn, kŏng ñu laĭ, wa qala ana rabbukumul a'la, kâo anei kơ pô kŏng phăt glông anăn. Tui anăn wơ̆t kơ Allah Subhanahu wa Taala pơbinasa ñu wơ̆t, kơ lơbĭ kŏng phăt biă kơ lăm ƀăt si. Wal jarad, pơ anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala brei pla nao pơ phung ñu tŏng pih kâo anăn kơ ktŏk yua lin yua lơpao drei, đăm ƀai ngă azab nao pơ phung Fir'aun tăng kŏng kŏng ñu anăn. Wal qummala, wal qummala anăn kơ ktao tŏ kŏ tơ anei kơ lơbĭ anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala plĕ ktao nao pơ ñu anăn kơ pă kŏ, gĭl gĭl Fir'aun tăng kŏng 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 tui Fir'aun anăn, kơ mta ktao pă pă kŏ. Wad dafadi', tăng mta kiu, yua lin yua lơpao drei, tŏ ti kŏng Fir'aun anăn, tăng arăng kŏng tui Fir'aun tŏng pih kâo anăn. Wad dama, Tăn blai kơ Allah Subhanahu wa Taala, pơkai gơl pơngŭn, gơl ea kong, ea kơ nơ gơl sŏt tĕt drah. Ƀai sa kơ gơl đa sa Allah Subhanahu wa Taala pơbơnasa kaum Pharaôn tăn kaum tui nao pă ñu năn. Tơng pih năn kơ jia kơ wơ̆ ayatin mufassilatin, kơ jia đăm ƀai jia phoh tang bơjia lĕ Allah Subhanahu wa Taala, găng kông kơ sa, Allah Subhanahu wa Taala jia pô kông bĭt prơkŏt hŏk kăn Pharaôn ôh. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Pih năn kơ Pharaôn tŏ ta takabbur hŏng Allah Subhanahu wa Taala, wa kanu qauman mujrimin. Tăn phŏng ñu nơh kơ jia phŏng kông mujrimin, kông ngă maksiat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Jia năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâu tep ta drai mơ̆ng dua dua, đăm ƀai bơ drai pơlơpaih blai mơ̆ng atŭm atŭm, gŏ klip klip dua kông tăn jơngư jơngư kơ kông pơpăt kơjah năn kơ. Tăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâu pơtao mơi pă măt kơ tŭm pih kơ lĕ. Kông hâu dalam hadis. Hadis mơ̆ng Anas, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanu yaqul. An Anas, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, "Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam." Nih jia dua kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khan nao pă drai tŭm pih kơ, yăl pao thăn mơi yơ, pơnta drai jơmnuôn, pao mơi kơtuă drai, pil kông hâu blai mơi. Đa sa kơ, đa sa drai hŏm gŭ ôh. Pơnta Allah Subhanahu wa Taala, tăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan dua dua ni kơ yăl pao thăn mơi yơ. Dua ni kơ khan yơh bơ drai pơlô dua ni, đăm ƀai bơ drai pơklah mơ̆ng atŭm atŭm gŏ kĭ tăn jơngư kông pơpăt kơjah kông Allah Subhanahu wa Taala klĕ mơi tŏ ti lăm dunia ni. Dua ni kơ drai dua lĕ, Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Jia năn dua ni, tui lĕ thao kơ gơl sla kơ găng ta nư̆ čô drai bih yơ. Jia năn gơl lai kông, mơdai nư̆ čô kông bĕ nơ, drai djăo sua nư̆ čô drai. Čô lĕ gơl sla kơ hŏm drai pơtao dua ni, gơl sla kơ mơdai pơtao. Jia năn dua lĕ, Allahumma inni a'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Mơnao ñu lĕ, wơhơi Allah, sơbĕ bĕ kâo lơkâo pă atah. Kâo lơkâo mơ̆ hơi pă atah mơ̆ng minal baras, gŏ phư̆, gŏ phư̆ nơ kơ gŏ kông gŭp sĕ drai, tăn pŭ drai kơ nơ pơtih tŭm pih bơnai lĕ gŏ phư̆, wal baras ni. Wal junun, tăn pă atah wĕ phŏng kâo tŭm pih kơ ni mơ̆ng gŏ mhiu akal, gŏ kla. Wal juzam, tăn gŏ khlŏng. Jia năn drai tŭm pih kơ kơ nơ, gơ̆ kông lĕ gŏ khlŏng năn. Wa min sayyi'il asqam, tăn gŏ kơ kông pơpăt kơjah năn. Jơ̆ng hadis ni, tăn dua ni kơ dua kông pơpăt sem, kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta mơi pă drai, bĕ drai pơlô lơkâo dua. Tăn dua kơ kông, ti dalam Quran lĕ. Lô kông dua kông Allah Subhanahu wa Taala khan nao pă drai dalam Quran. Yaka bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Dua ni kơ jia dua kông, drai dua kŭm sŭp tăn bi gai. Dua ni kơ jia dua kông pơpăt sem, kông Allah Subhanahu wa Taala khan nao pă drai tŭm pih kơ. Jia năn, drai tơmă wơ̆t al maudu drai wơ̆, kơ tơjuh phŏng kông hâu tŏ ti dalam aras. Ti pêl kông ngai kiamat nơ kơ hâu răt tơjuh phŏng mơ̆n kông tŏ mlai rui aras. Pô gai nơ kơ tim ta hâu lui mling kăn ta lui yasa kŏt kơ lui aras Allah Subhanahu wa Taala. Jia năn ta tơjuh phŏng nơ hai mơnơ̆ng. Kơ mơdai hâu dalam hadis Abi Hurairah, an Abi Hurairah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh, al-imamul adil, wa syabun nasya'a fi ibadati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, wa rajulun talabathu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah, wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu." Mơnao ñu lĕ, hadis mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kăt hŏm yai lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lĕ, tơjuh phŏng kông hâu tŏ melalui aras, melalui Allah Subhanahu wa Taala, pă gai kông jim dai ôh lui, mling kăn ta lui Allah Subhanahu wa Taala nơ, ti sa kơ al-imamul adil. Kơ găng kông tơnă đơ̆k nŏm kông mơdai adil, yut ti thua. Jia năn găng kông mơdai adil lĕ kơ hŏk kăn ta lĕ nao pă ŏng kơm, ataupun ŏng tuôn, ataupun Hai ke găng nŏ kơ tơmơi nŏ tŏng bih. Ke jing mê kông jing găng mê kru sa kơ tơmơi nŏ găng kông adăl gai. Ina biên lai ke ngă ke sa xã hội adăl o kơ tơngai kăn tơmơi lăm phong kông tơjuh phong ni o. Mê sĭn nŏ ka. Tơngai kơ hŏ kông rơ kơ kăt kđi bơgang ke sa sa kông găm tơngai kơnah kâo. Pô tơngai ni găm pơ̆ng tơngai lĕ bơgang tơngai ni kăn sĭ kđi bơgang. Pô tơngai thâo čơmai lĕ tơngai ni tơngai bơgang kơ ni. Pô tơngai đa sa găm kơ ni ñu tơngai tơngai ñu put tơngai. Tơngai kăt sĭ kđi lĕ tơngai ni kơ djăp bơgang djăp kơ ni. Đa sa kơ, đa sa kơ ni kơ put tơngai, tơngai tơngai. Bơnai kông iâu lĕ găng kông hŏ adăl o. Ina găng kông hŏ adăl o ni kơ, ngai ăt kiamat ni kơ, tơngai hŏ tim tơngai ăt tơmơi lăm tơjuh phong ni. Tơjuh phong ni kơ găng kông hŏ adăl. Găng kông ñu kăt sĭ kđi bơgang kơ hŏng tơpă hŏng tim tơngai ăt lăm iêng nŏ pă tơngai ñu ataupun găng kơngai năn. Hŏ kông ñu iâu pơ kơ ñu khan ina, ñu lĕ ina, ñu tim tơngai ăt lăm iêng nŏ pă hai găng găng. Ti dua ñu, wa syabun nasya'a fi ibadati rabbih. Ti dua ñu kơ, yu wa jun, kông ñu tơkơ tơmơi ngă amal nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Djăp kơ jing Rasulullah lĕ, yu wa jun, kơ lĕ găng thâo đa sa kơ, đa sa yu wa jun ni kơ, či wai kông ñu tơkơ ngă tu sa, ñu tơkơ sơbai. Ñu nŏ jing Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lơ đŏng kơng, bơgai bơm lai, bơgai yom nŏ pă, yu wa jun kông, ñu tơkơ ngă amal nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, ngai akhirat kơ ñu hŏ tŏ, tơlăm lui aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơngai ti klâo ñu kơ, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Tơngai ti klâo ñu kơ, sa ôgang kông tai ñu, tai ñu ni kơ kăm hŏng sum gĭ. Ñu biên lai tal mong smiăng mê kơ, ñu tŏ bơngi o, ñu tŏ jơ̆ng o, ñu khăn tơnă smiăng bar jemaah di masjid năn. Tai ñu kơ kăm masjid, ha biên lai ñu măt gơ̆ pơyang, ñu tŏ jơ̆ng o. Đa sa kơ, đa sa ñu hŏ nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, đa sa ñu khăn mê smiăng, đa sa ñu khăn tơpă nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơngai ti pă ñu, wa rajulan tahabba fillah, ijtama'a alaihi, wa tafarraqa alaihi. Tơngai ti pă ñu kơ, mta sa ôgang dua ôgang năn kơ, ñu rŏp an kâo, ñu gơnam kâo năn kơ, lillah. Kơ ñu rŏp an kâo năn kơ, nŏ ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala, tim tơngai o ñu rŏp an ni ƀôh, pŭ mă ñu ni, ataupun soh ban ñu ni, găng kông găng kơya, găng kông hŏ pom ta, găng kông hŏ lĕ năn kơ hŏ kăn o. Kơ ñu rŏp an đa sa, soh ban ñu pŭ mă năn kơ, lillahi ta'ala, đa sa kơ, đa sa pŭ mă ñu nŏ thâo jĕ ñu mê smiăng, đa sa pŭ mă ñu ni đa pĕ ñu nŏ ngă kơjang o, đa sa pŭ mă ñu ni, hŏ đa pĕ ñu, nŏ ƀơ̆ng makanan kông haram o. Kơ, ñu rŏp an pŭ mă kơ, đa sa đa, lillah, hŏ kăn đa sa ta ñu ni hŏ găng kông nư găng kơya, nư găng hŏ pom ta, ataupun nư găng kông hŏ lĕ nŏ kơ nŏ o. Kơ ñu rŏp an kâo kơ, nŏ ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Ñu tŏng kăn kơ nŏ ƀai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu ƀač kăn wơ̆t kơ đa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala gai. Ñu čơlah kơ pơ hŏng đa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Mă tơlăm tơlăm ma ñu đăp rŏp an kâo, thâo jĕ kâo mê smiăng, thâo jĕ kâo ngă amal ibadah nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, khă kâo mơ̆ng kơ kơjah, iâu kâo mơ̆ng ngă sem. Srăp tai kơ ai sa nŏ pŭ mă ñu nŏ kơ jĕ ñu nŏ ƀơ̆ng mơñum, ataupun nŏ ƀơ̆ng makanan kông haram. Rŭ kơ hŏ ƀač nŏ smiăng o, hŏ faedah kơ o. Kâo smiăng lui ƀă hŏ kơjah o. Pơ tơngai ni lui tui, lui tui ñu. Pơ năn ni hŏ iâu lĕ tơngai, čơlah kâo ñu wơ̆t kơ đa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, đa sa ñu jĕ tơngai ngă kơjah, ñu jĕ tơngai pă atah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơngai ti lơmơ ñu, wa rajulun talabathu imra'atun zata mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Tơngai krŏm ti lơmơ năn kơ, sa ôgang lơkai kông, mta kơmai kông phŏt phŏt sem bơnai, tơngai kơmai kông phŏt phŏt hŏ pom ta, găng kơya. Mă jĕ ñu zina, faqala inni akhafullah. Găng kông găng kơya, sem bơnai, găng kông hŏ pom ta, mă jĕ ñu zina, pơ ñu lĕ pơ, inni akhafullah. Sơbĕ bĕ kâo ni hŏ nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sơbĕ bĕ kâo hŏ nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đa sa kơ, đa sa ñu găng kông iman nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mta kơmai kông pơphŏt sem bơnai, kơmai kông pơphŏt kơya, pơphŏt nŏ pom ta, mă jĕ ñu lĕ nŏ zina năn, ñu lĕ inni akhafullah. Sơbĕ bĕ kâo ni hŏ nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kâo nao zina o. Ni či krŏm ti lơmơ kông, ñu hŏ tŏ tơlăm lui aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơngai ti năm ñu kơ, wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Tơngai ti năm ñu kơ, sa ôgang kông ñu sadaqah hŏng jua hŏng tơđaŏ. Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ñu sadaqah năn kơ hŏng lillah, hŏng ikhlas nŏ pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ kăn ñu sadaqah nŏ ƀai bĕng thâo lĕ ñu nŏ găng kơya, ñu nŏ găng hŏ tiam lô, hŏ kăn ñu nŏ kơ, ñu sadaqah hŏng lillahi ta'ala, sadaqah hŏng tơđaŏ. Hatta tual ta ñu sadakah ngăn nŭ anei, bŏt ngăn iêu ñu tha ñu sadakah hŏng gai. Jơ̆ng, makna hadis anei khăn yai lĕ, ñu sadakah hŏng ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ kăn nao ƀai hŏng ƀâo mta, nao ƀai lĕ ñu anei gang kya, hŏ kăn ôh. Kơ ñu sadakah hŏng lillah, nao ƀai khăn mư̆ pala mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ten ti čuh ñu. Wa rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu. Ti čuh ñu kŏng tŏ mnă lui Allah Subhanahu wa Ta'ala nao kơ sa orang kŏng ñu zikir nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu hơdai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ploh nao ñu srai mta. Hơdai ñu čua, pơ ñu srai mta, đa sa kĕ, đa sa ñu huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang anei yơh, kơ jơ̆ng kŏng tŏ mnă lui Allah, ti pil kŏng pă ngai kŏng jơ̆ng dai ôh lui, mlingkan mnă lui Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn. Jơnăn khăn ñu ƀai tia tông bi kâo. Huĭ, dan taqwa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kyua kĕ, kyua lĕ tia tông bi kâo anei. Hŏ kăn tŏ ti dunia anei kơkal ôh, tia kăn anei nao tơm Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆. Dan sơkhăm lĕ tia tông bi kâo. Tơlơi lăk kâo Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai tia tông bi kâo. Hŏ tŏ ti čơmam tơlam krŏm tông čuh phŏng anei, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.